I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft tutoriala sa XXTNT. Kao što vidite, sa mnom je moj drug Hamza, javi se Hamza. On je isto youtuber, kao mi, kao svi. I njegov link će biti u deskripciji ili u opisu videa. Sada ću vam pokazati jednu zamku. To može staviti ispred kuće ili za zombiju, tako nešto. Probijete u dubini 5 blokova. 1, 2, 3, 4, 5. I sada sa strane maknete po jedan blok. Ovako. I jedan blok ponovo dole i u sredini stavite lavu. Evo ovako i sa strane. Evo ovako. Sada pored ove rupe iskopate 2 bloka. Stavite običan klip. Znači ne onaj lepljivi, obični klip stavite. I poslije ovo prekrijete, ali ovaj ovdje blok, vidite, to ne smete da popunite, da zamka neće da radi, samo ovako. Evo ga. Sada ispred sticky pisona stavite pressure bleed, ali mora drveni pressure bleed, to mora. Sada vidite kako stavite ovdje kuću, vrat ili tako nešto, neko hoće da uđe u kuću, vidite, padne i umre. I ljudi, to je bilo to za danas. Ako vam se svidjelo, lajkujte, subscribeujte i šarujte i pozdrav!